Cara menjinakkan burung wambi mulai kecil. Nah, kita harus sering-sering berinteraksi ya. Jadi nanti kalau sudah dewasa, dia akan terbiasa dengan kita. Kayak burung cendet itu yang gacor itu, yang di TikTok itu yang ditawar 1,5 miliar itu. Awalnya ya gini, mungkin ini nanti kalau sudah besar ini juga ditawar 1,5 miliar ini. Nah, ini nanti kalau sudah dewasa akan jinak sama kita. Ini masih umur sekitar 20 harian ini. Kan ini. Burungnya ini ngalem ini. Dilus-elus seneng deh. Ini jadi mainan anak saya ini ya. Anak saya yang cantik sekali nih.